Үтүө күнүнэн! Элгээйигэ үрүҥ көмүс баал бэлиэтинэр күнүнэн! Ол боростуой балтан туох уратылааҕый? Ото көрөҕүн да, бу саалаҕа олорор дьоннор бары таптаспыттара 45 бион сылларын бэлиэтиир күннэрэ. Айууча, тоҕо өлбөҕүй? Аха. Эр, бу көрүө улуустан бие бэлэх аһабыт олороллор дии. Ээ, кырдьык эбит. Привет! Чэ, таах туруохпут да, кинилэр хайдах таптаспыттарын, ыал буолбуттарын туһунан кэпсиэххэ. Кэпсээн. Хулустаан, эн билэҕин, биһиги эбээбит, эһээбит дойдутугар Томпоҕо Кыһыл Знамя диэн хаһыакка олус үчүгэйдик үлэлии сылдьыбыт сөп. Онтон армияттан красавец эһэбит тиийэн кэлбит. Мощнай баҕайы формалаах эҥин. Арай көрбүтэ уопсай дьиэҕэ эдэркээн, кэрэ бэйэлээх Ыстапаанньа эбээбитин көрбүт уонна бүттэ. Оо, оҕото бүттэ диэн ханна? Отто хайдах өйдөөбөтүҥ да, таптаабыт уонна пропал. Онтон сүрэҕин ылларан, ыал буолан, биэс оҕолонон биһиги баар буоллахпыт дии. Аа, сөп. Уонна манна Хунтаарга көһөн кэлэн хаалбыттар. Иһин хунтаардар эгээйилэр буолан хаалбыппыт дии. Аһаа, оннук. Кинилэр кыргыттара Тускулаана НВК үлэһитэ, Ульяна уһуйаан үлэһитэ. Наталья уголовно-исполнительнай инспекция үлэһитэ. Ньургуйаана урбаанньыт. Уонна кинилэртэн мин, эн, Арсу, Амелька, Максим, Айхал уонна Рома баар буоллахпыт дии. Приветики, тугун отураҕыт? Ээ, бу эбээлээх эһээ туһунан бу өлбөх паай киһилэргэ кэпсии туруобут. Онтон эбээ эһээ үлэлэрин туһунан кэпсээтигит да? Хы, дьэ эрэ, иһии кэпсээн хата. Мин барытын билэбин. Кэпсээн бу. Эһээ, олоҕун устата тырахтарыыһынан үлэлээн кэллэ. Эгээйилэр өйдүүгүт буолуо дии, хомуостаах тыраахтарын. Билигин Сунтаар сирий тэрилтэҕэ пульдизериһынан үлэлиир. Онтон эбээ олоҕун оҕолоругар уонна биһиэхэ анаан элбэх үлэҕэ үлэлээбитэ. Пекардаабыта, харабыллаабыта, повардаабыта, атыыһыттаабыта. Сүрдээх универсальнай киһи. Чэ кыргыттар, Хулустаан, эбээ эһээ тапталын билбиччэ, кинилэргэ баҕа санаабытын тиэрдэн кэбиһиэххэйиҥ. Эбээ эһээ чэбдик буолуҥ. Эбээ, минньигэс аскынан күндүлүү тур. Эһээ биһиэхэ куруутун көмөлөсө сырыт. Эһээ, эбээ, эҕэрдэ! Күүскэ да күүскэ таптыыбын!